Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman katsiran katsira bi rahmatika arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin arhamna bi rahmatikal wasi'ah. Allahumma arhamna bi rahmatikal wasi'ah wa'afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وأحبابنا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك أرحم الراحمين. نعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها يا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah rahmat Allah sekalian, kita kembali bersama Tafsir Al-Munir ya. Setelah kita membincangkan surah Al-Asr dalam siri-siri yang terdahulu, kemudian kita menyorot beberapa tajuk yang disorot dalam khutbah Jumat. Sekarang kita bersama surah Al-Humazah sesudah suratul Asr, halaman 401. Boleh kita baca surahnya dulu, halaman 403 ya. Halaman 403 dalam Tafsir Al-Munir. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah. Allahumma afina wa'fu anna. Allahumma afina wa'fu anna. Allahumma afina wa'fu anna. Nama surahnya surah Al-Humazah ya. Surah Al-Humazah. Surah orang yang tak jaga lidah, suka mencela, mencaci, memburuk-burukkan orang. Ada surah khas, surah orang yang tidak menjaga lidahnya, pencaci, pencela. Orang yang suka melihat kelemahan orang lain, menghitung-hitung kelemahan orang lain, menyebarkan kelemahan orang lain. Ada surah khas, surah Humazah namanya, yang diawali dengan wail, celaka. Celaka itu orang. Jadi berarti surah ini surah yang membawa berita yang menakutkan. Surah yang memberi warning, peringatan keras. Kalau surah Al-Asr, surah yang menyatakan peringatan orang yang merugi. Surah Al-Asr, surah yang menyatakan orang yang rugi hidupnya. Innal insana lafi khusur. Dalam pada itu dikemukakan di sana dia punya solusi. Di sini cerita orang yang mempunyai penyakit kronik
yang susah nak jaga lidah dan azab yang akan dihadapinya sangat sedih sekali ya. Dalam 9 ayat pendek kita lihat secara ringkas sebelum kita baca dia punya terjemahan. Wailul likulli humazatil lumazah. Celakalah orang yang suka mencela mencaci orang itu. Allazi jama'a mala wa adada. Dia suka mengira uangnya, hartanya, akaunnya, asetnya. Dia lidah tak jaga, kemudian yang dilihatnya harta benda yang dia miliki. Kenapa selalu memikirkan harta? Yahsabu anna malahu akhladah. Dikiranya harta itulah segala-galanya. Bila hartanya banyak dia akan senang. Bila hartanya banyak keluarganya akan senang. Orang yang mata duitan. Kalla, janganlah begitu. La yumbazanna fil hutamah. Kamu akan dihumbankan ke dalam neraka hutamah nanti. Satu neraka khas untuk orang yang tidak menjaga lidahnya. Bukan lidah saja ya. Zaman sekarang ujung jari lagi ya. Ujung jari lagi. Sama juga dengan lidah. Bahkan lebih bahaya lagi. Kalla, janganlah begitu. La yumbazanna fil hutamah. Orang yang demikian sifatnya akan diumbankan ke dalam hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Hutamah itu apa? Macam mana hutamah itu? Narullahil muqadah. Api yang sentiasa menyala. Tidak pernah kurang. Tidak pernah pudar ataupun padam. Keadaannya macam mana? Allati tattali'u 'alal afidah. Api yang bernyala dengan dahsyat tadi akan membakar jasad orang tu, malah sampai ke dalam hatinya pun akan dijilat api. Karena hati tadi sumber kejahatan orang tu ya. Kemudian innaha 'alaihim muqsadah. Orang itu dalam neraka akan ditutup rapat di atas tempat yang sempit. Fi amadin mumaddadah, diikat pula dalam tiang. Itulah isinya. Diikat dalam tiang, dalam tempat yang sempit, dalam api. Apinya membakar sampai ke dalam hati sanubarinya. La ilaha illallah. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Kemudian kita lihat dari awal. Kenapa dikatakan surah Humazah katanya. Surah Humazah ini surah Makkiyah yang mengandungi 9 ayat pendek ya. Patutnya suami istri kena baca ini pagi petang baca. Biar kita takut terhadap mesej surah ini ya. Dinamakan surah Al-Humazah karena di awal surah ini ada perkataan Humazah. Wailul likulli humazatil lumazah. Mengambil daripada perkataan yang ada dalam awal surah yaitu Al-Humazah. Perkataan Al-Humazah bermaksud orang yang mengumpat atau mencela, mencerca, mencaci orang lain dengan perkataan, perbuatan dan isyarat. Sekarang pula dengan ujung jari ya. Dengan ujung jari, dengan copy paste. Boleh tambahkan di situ tuh. Manakala perkataan lumazah bermaksud orang yang mencela orang lain dengan menggunakan isyarat kening dan mata. Pada dasarnya macam itulah. Main mata kah, main kening kah. Sementara Al-Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata Al-Humazah bermaksud orang yang mencela. Lumazah pula bermaksud orang yang suka mengaibkan orang lain. Artinya penyakit hati dan lidah itu ya. Penyakit hati dan lidah. Apa kaitan surah Al-Humazah dengan suratul Asr? Dalam suratul Asr Allah menyebutkan manusia yang hidupnya rugi dan binasa. Dalam surah Humazah pula menyatakan orang yang rugi juga, malahan habuannya neraka khas yaitu Al-Hutamah. Kandungan surah secara umum. Surah Makkiyah ini sebenarnya untuk mengatasi masalah moral yang begitu kronis dalam masyarakat, yaitu suka mencela orang lain dengan umpat keji di belakang,
ataupun di hadapan. Kadang-kadang di hadapan ya, menggunting dalam lipatan. Menggunting dalam lipatan kata orang Melayu. Saling siku menyiku di belakang. La haula wala quwwata illa billah. Patutnya orang tu ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Patutnya orang tu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Patutnya kita apa? Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Dalam surah apa tu? Suratul Maidah. Patutnya kita saling menyokong, saling menguatkan, kuat menguatkan. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Kamu jangan bekerja sama dalam kedosaan dan permusuhan. Tengok di awal surah Al-Maidah, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ayat 2 ya. Ayat 2 baris kedua dari bawah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Halaman 106 ya. Halaman 106 ayat 2 Al-Maidah ini ayatnya panjang-panjang ya. Tengok baris kedua dari bawah. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha syadidul 'iqab. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling ta'awun, kerjasamalah dalam berbuat kebaikan dan ketakwaan. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Kamu jangan bekerja sama dalam kedosaan dan permusuhan. Jangan tebarkan permusuhan, jangan nyalakan api permusuhan dalam pergaulan. Wattaqullah, sentiasalah takut kepada Allah. Innallaha syadidul 'iqab. Allah itu siksanya sangat kejam dan sedih dan pedih ya, kejam dan pedih. Baik. Surah ini dimulai dengan pernyataan tentang azab yang pedih daripada Allah kepada orang yang suka mencela dan mencaci serta menunjukkan kelemahan dan menghina orang lain. Firman Allah, wailul likulli humazatil lumazah. Celakalah orang yang suka mencaci dan mencela itu. Kemudian surah ini mencela orang yang bersungguh-sungguh mengumpul harta di dunia. Ini secara tidak langsung mencela orang yang mata duitan nih ya, harta saja, harta. Allazi jama'a malahu wa addadah tuh. Jadi sangat tercela ya orang yang hanya memikirkan harta, habuan keduniaan. Mereka beranggapan seolah mereka itu akan selesai hidupnya dengan harta. Yang mengumpulkan harta dan berulang-ulang mengiranya. Ini sama dengan ayat dalam surah Al-Fajr. Dalam suratul Fajar pun ada peringatan keras yang ada kaitannya dengan surah Al-Humazah ini. Suratul Fajar di dekat surah Al-Ghasyiyah ya. Halaman 593. Ini ada kesamaannya dengan suratul Fajar ayat 15 dan 16. 17 juga boleh dikaitkan. Fa'amal insan. Boleh kita baca halaman 593 ayat 15 16. Fa'amal insan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna al-yatim ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا
fa ammal insan, sifat kebanyakan manusia, ini manusia lagi ya, iza mabtalahu rabbuhu fa akramahu, apabila duitnya banyak, keretanya, rumahnya, asetnya, kekayaannya, dia terbilang orang yang hartawan. Wa na'amahu, Allah kasih dia nikmat yang segala nikmat lah ya, orang yang dilengkapi dengan segala kemudahan nikmat, kebendaan. Fayaqulu rabbi akraman, dia anggap Allah itu memuliakannya, dianggapnya orang itu mulia di sisi Allah, padahal ibtalahu rabbuh, itu hanyalah ujian. Rumah itu ujian, kereta itu ujian, duit itu ujian. Ibtalahu rabbuh, ujian Allah itu. Orang itu menduga Rabbi akraman, saya ini mulia di sisi Allah karena saya lebih dalam segala-galanya dalam bilang harta. Padahal al-karam, al-akram diukur dari inna akramakum indallahi atqakum. Ukuran takwa, ukuran karam, akramani, kemuliaan, ukurannya apa? Dalam ayat surah Al-Hujurat, inna akramakum indallahi atqakum, yang tiap Jumat disorot ya, tiap Jumat disorot dalam awal khutbah, inna ya ayyuhan nas, katanya, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Halaman 517 surah Al-Hujurat, surah Al-Hujurat. Ya ayuhan nas, wahai umat manusia, ayat 13 ya, 517 ayat 13 surah Al-Hujurat. Ya ayuhan nas, wahai umat manusia, inna khalaqnakum min dzakarin wa untha, Allah jadikan manusia dari lelaki dan perempuan. Wa ja'alnakum syu'uba, dijadikannya banyak bangsa. Wa qabail, banyak kabilah, banyak puak. Itu tanda kekayaan Allah. Lita'arafu, agar kamu saling kerjasama dan kenal satu sama lain. Di antara manusia yang ramai puak dan suku bangsa ini, inna akramakum indallahi atqakum, yang paling mulia pada sisi Allah diukur dari ketakwaannya, bukan dari harta bendanya. Innallaha alimun khabir, Allah maha tahu lagi maha mendalam pengetahuannya. Di sini dia tidak, dia sangka harta itulah segala-galanya. Dalam surah Al-Fajr dipikir harta itu tanda Allah sayang sama dia, padahal itu ujian. Ibtalahu rabbuh fa akramahu wa na'amah fa yaqulu rabbi akraman. Orang itu diuji Allah dengan hartanya, dikiranya orang itu mulia pada sisi Allah. Dalam surah Al-Humazah dikiranya duit itu menjamin kehidupannya. Minda ini sangat meluas ya. Orang tuh kenapa dia belajar? Supaya kerja, supaya senang, supaya dapat duit. Itulah yang salah pemikiran tuh ya. Itulah yang salah. Kenapa? Senang nak dapat duit, senang nak dapat jawatan. Ada jaminan. Wah, ada jaminan hidup, dia cakap. Dia cakap apa? Yahsabu anna malahu akhladah, disangkanya duit itu akan menjamin kehidupannya. Padahal duit itu ujian. Dalam ayat surah Al-Fajr tadi, ayat berikutnya ayat 16, wa amma izza mabtalahu faqadara alaihi rizqah fayaqulu rabbi ahanan. Kalau orang tu susah hidupnya, miskin papa, fakir, ibtalahu, itu ujian Allah. Faqadara alaihi rizqah, lalu sempit rezekinya. Fayaqulu rabbi ahanan,
disangkanya Allah tak sayang sama dia, Allah tak suka sama dia, dia dihina. Kala, bukan begitu. Kemuliaan dan kehinaan bukan pada harta, kemuliaan dan kehinaan pada takwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Kaya itu diuji, miskin itu diuji, hidup ini ujian. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hidup ini ujian. Ayat yang selalu jemaah baca ya, surah apa tuh, surah Al-Mulk ayat 2 ya, halaman 562. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, halaman 562 ya, ayat 2 surah Al-Mulk. Kita baca ya, kita baca dari ayat 1 saja karena kebetulan kedudukannya pada ayat nomor 2 ya. Kita baca dari awal surah saja. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Maha agung, maha tinggi Allah yang segala kekuasaan dia punyanya. Bumi dia punya, langit dia punya, siang dia punya, malam dia punya, manusia dia punya, surga neraka dia punya semuanya. Ingat tuh, dia punya semuanya. Biyadihil mulk, dialah raja, dialah penguasa. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah tuh mampu berbuat segala-galanya. Ingat, Allazi khalaqal mauta wal hayah. Allah menjadikan hidup dan mati, mati dan hidup, liyabluwakum. Apa tujuan hidup ni? Menempuh ujian. Kita ini menempuh ujian. Ujiannya apa? Ayyukum ahsanu amala. Sama dengan surah Al-Hujurat tadi, atqakum. Inna akramakum indallahi atqakum. Tujuannya mencari yang terbaik, membuat yang terbaik, do the best for Allah, for Islam, for ummah. Ayyukum ahsanu amala. Kamu diuji, siapa di antara kamu yang baik amalnya, siapa yang bangun tahajud awal, siapa yang tak tinggal tahajud, siapa yang tak tinggal istighfar waktu sahur, siapa yang tangannya selesa pegang Quran, siapa yang mijit dekat di hati, dekat di mata, ataupun jauh di mata, dekat di hati. Ayyukum ahsanu amala. Siapa yang suka menambah ilmu, suka memikirkan kelemahan dirinya, suka memikirkan masa depan jangka panjang dan jangka pendek dan jangka panjang. Wa huwal azizul ghafur. Allah tu maha gagah perkasa, lagi maha ghafur. Begitulah ya. Jadi ayat-ayat tentang harta ini karena dibaca ya, karena ada kaitannya. Baik. Surah ini diakhiri dengan menemplak ya, mencela dua golongan terdahulu. Apa itu? Apa dua golongannya? Pertama yang tak jaga lidah, yang kedua yang mata duitan. Mata duitan. Dan menyatakan kesudahan mereka, yaitu apa? Neraka al-hutamah. Mereka itu menempah neraka al-hutamah. Mudah-mudahan besok kita lanjutkan lagi ya, sebab turun ayat ini. Kita bacalah sekali lagi dengan niat supaya Allah menghilangkan penyakit hati ini dari kehidupan kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla layunbazanna fil hutamah wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadah
التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم اللهم إنا نسألك العفو والعافية اللهم إنا نسألك العفو والعافية اللهم عافنا واعف عنا اللهم عافنا واعف عنا اللهم عافنا واعف عنا اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم إنا نسألك قلبا سليما اللهم إنا نسألك قلبا سليما اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب اللهم طهر قلوبنا من النفاق اللهم طهر قلوبنا من النفاق اللهم طهر قلوبنا من النفاق وعملنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وعيوننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا اللهم إنا نسألك قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجين مؤمنين يعينان على أمر الآخرة وزوجين مؤمنين يعينان على أمر الآخرة وزوجين مؤمنين يعينان على أمر الآخرة يا مجيب السائلين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظنا من كل سوء ومن كل مكروه فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين اكتب لنا كل الخير اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك نعم المولى ونعم النصير واغفر لنا ولأبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولأقربائنا الأحياء منا والأموات اللهم اغفر للأحياء منا والأموات اللهم اغفر للأحياء منا والأموات اللهم اغفر للأحياء منا والأموات واجعل قبرهم وإيانا روضة من رياض الجنة اللهم اجعل قبرهم وإيانا روضة من رياض الجنة وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور وادخلنا الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين آمين آمين تقبل الله منا منكم جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا